Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, selamat datang di channel YouTube Sekar Enda. Siapkan alat dan bahannya. Kita buat slip knot, lalu 4 CH, satukan dengan slip stitch. Kita buat 10 SC di dalam lingkaran ini. Satukan dengan slip stitch. Buat 3 CH. Kita mulai membuat bunga puffnya. Ambil satu benang, kita masuk di lubang yang sama, tarik benang seperti ini. 1, 2, 3, 4, 5. Tarik benang sebanyak 5 kali seperti ini, lalu jadikan satu. Buat 3 CH lagi, masuk di rantai yang berikutnya. Nah, ini satu kelopak bunga puff. Kita ulangi lagi, buat 3 CH, kita masuk di lubang berikutnya. Masuk di rantai berikutnya. Nah, seperti ini ya. Lalu buat 3 CH, masuk di rantai berikutnya dan buat slip stitch. Buat 3 CH, lalu masuk di rantai berikutnya, buat puff lagi.
kelopak yang terakhir ya. Kita buat slip stitch, lalu buat 7 CH. 1 2 3 4 5 6 7, dan buat slip stitch satukan di slip stitch yang ini ya. Nah, seperti ini. Kemudian buat 3 CH, lalu dibalik. Sekarang kita jalan di rantainya ini. Lanjutkan membuat 3 DC yang tidak selesai. 1 2 3. Kalau sudah ada 4 serat di hakpen, kita tarik jadi 1, lalu buat simpul. Kita buat 3 CH, lalu kita buat lagi 4 DC yang tidak selesai. 1 2 3 4. Seperti ini ya. Sekarang ada 5 serat, kita tarik jadi 1. Buat simpul, lalu buat 3 CH. Kita balik lagi, lalu kita buat 3 DC tidak selesai. Tarik jadi 1, buat simpul, lalu buat 3 CH. Buat 4 DC tidak selesai. Sudah ada 4 baris, 1 2 3 4. Berikutnya buat 3 CH, lalu dibalik. Di rantainya ini kita isi dengan 4 DC. Ini 4 DC tidak selesai ya. Nah, seperti ini. Tarik jadi 1, lalu buat simpul dan buat 11 CH. Kalau sudah 11, jadikan 1 dengan CH yang awal seperti ini, satukan dengan slip stitch. Buat 1 CH, lalu putus benangnya dengan korek api. Untuk membuat sisi yang sebelahnya, ini kita buat slip knot seperti ini ya. Lalu buat slip stitch dan buat 7 CH.
Kalau sudah 7 CH, satukan dengan CH yang sebelah sini ya. Kita buat slip stitch lagi. Nah, ini kalau untuk mengganti warna talinya, kita bisa mulai dari membuat rantainya ini. Setelah membuat rantai seperti ini, lanjutkan membuat cara yang sama seperti kita membuat bagian ini seperti tadi. Kalau sudah dirapikan benangnya dan dipasang kancing, hasilnya seperti ini. Sekarang konektor masker rajut bunga puffnya sudah jadi. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga suka dan bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. See you again.